yugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugatāppavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā Supāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā tāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, Uṇhassa paṭighātāya, taṃ samakassa vātatapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, taṃ samakassa vātatapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, tathāgato. Paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu vissuddhaṃ ñāṇadassanaṃ. Desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkha dukkhadomanassupāyāsā pi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto ājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho Buddho pañcaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sattapajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho pañcaññāsiṃ. Ñañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena tena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ nubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakā cariyo me nātho, ahaṃ bhante vipassanākammaṭṭhānaṃ yācāmi. Vipassanākammaṭṭhānaṃ detha me bhante, ahaṃ bhante pītighānikūpacārasamādhiñca vipassanāñāṇañca yācāmi. Bhante ข้าแด่ พระแก้วเจ้าตังห้าจำปวก คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระกรรมฐาน และครูบาอาจารย์เจ้า บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนา วิปัสสนากรรมฐาน ขอครูบาอาจารย์ มีพระมหากัสสปะเป็นต้น จุ่งหื้อกรรมฐาน แก่ผู้ข้า ขอปีติ ขณิกะ อุปจารสมาธิธรรม และวิปัสสนาญาณ จุ่งบังเกิดมี ในเวสสันตระ คือตนตัว แห่งผู้ข้า ขณะที่ผู้ข้า ภาวนา นี้แด่เต๊อะ Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. หลังจากที่เราได้ขอกรรมฐาน นั่งขัดสมาธิ ชั้นเดียว สองชั้น หรือขัดสมาธิเพชร มือขวาวางทับมือซ้าย กำหนดภาวนา วิปัสสนากรรมฐานที่เราขอไว้ แต่ก่อนจะเข้าสู่วิปัสสนา ขอให้ทำสมถกรรมฐานเล็กน้อย เพียงแค่ขณิกสมาธิ แล้วจึงเข้าสู่วิปัสสนา เมื่อจิตสงบเล็กน้อยแล้ว เอาจิตที่สงบนี้ ประคับประคอง การทำวิปัสสนา ให้เป็นไปโดยสม่ำเสมอ ไม่วอกแวกหวั่นไหว ซัดส่ายไปมาในอารมณ์อื่น นอกจากวิปัสสนารมณ์เท่านั้น คือ อารมณ์ของวิปัสสนา 73 ข้อ หกหมวด มีหมวดขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นต้น หมวดปฏิจจสมุปบาท 12 มีสังขาร วิญญาณ นามรูป อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป เป็นต้น ชรา มรณะ เป็นที่สุด เรื่อยไป ยกขึ้นมา แต่ละข้อแต่ละข้อ ตีความหมายอธิบายความไป ให้ชัดเจน ให้แจ่มแจ้ง จ จะได้แทงตลอด คือบรรลุมรรคผล และนิพพานสืบต่อไป วันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของวิปัสสนา ข้ออริยสัจสี่ ข้อที่สอง คือสมุทัย dukkhasamudayo คือสาเหตุแห่งความทุกข์ มีสามประการ เหมือนที่เราสวดในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเมื่อกี้นี้ ว่า yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. ตัณหาทั้งสามอย่างนี้เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ คือกามตัณหา ความใคร่ในกามทั้งหลาย คือรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส ความเย็น ความร้อน ความอ่อน ความแข็ง ภวตัณหา ความมีความเป็น ความอยากได้ในสิ่งที่มี สิ่งที่เป็น สิ่งที่มีก็คือสิ่งของต่างๆ ข้าวของเงินทอง ไร่นา บ้านเรือน เป็นต้น ความเป็นก็เป็นตำแหน่งต่างๆ ในบ้านก็มีตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ ตำแหน่งลูก ตำแหน่งหลาน ตำแหน่งปู่ ตำแหน่งย่า ตำแหน่งตา ตำแหน่งยาย ปู่ย่าตายาย เป็นตำแหน่งทั้งนั้น เป็นตำแหน่งหน้าที่ กว้างออกไปก็ผู้ใหญ่บ้าน กำนันในตำบล กว้างออกไปในอำเภอก็นายอำเภอ อย่างนี้ กว้างออกไปในจังหวัดก็ผู้ว่าราชการจังหวัด กว้างออกไปในประเทศ ก็ปลัดกระทรวง กระทรวงการปกครอง กระทรวงต่างๆ มหาดไทย กับบรรดากระทรวงทั้งหลายในคณะรัฐบาล แล้วก็ขึ้นไปเป็นอธิบดีกรมต่างๆ กองต่างๆ ทางฝ่ายการเมือง อันนี้เป็นข้าราชการประจำ ทางฝ่ายการเมืองก็คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ มาจาก ส.ส. เลือกตั้ง ส.ส. แต่งตั้ง นี่เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งหมด เป็นหน้าที่ คือสิ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไปทางในพระราชวัง ก็เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ หม่อมแหม่มทั้งหลาย หม่อมราชวงศ์อย่างนี้ หม่อมนั้นหม่อมนี้ ฟ้าหญิงฟ้าชาย เหล่านี้เป็นตำแหน่งทั้งนั้น มาทางวัดวาอารามต่างๆ ก็มีตำแหน่งที่เป็นน่ะ ตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส นี่เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาค เจ้าคณะหน เจ้าคณะ พระมหาเถรสมาคมเนี่ย เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นสมเด็จพระสังฆราช เป็นทั้งนั้น นี่เขาเรียกว่าภาวะ ความมีความเป็น ตัณหาก็เกิดความมีความเป็นเหล่านี้ ตำแหน่งเนอะ ตำแหน่งก็มีเหมือนกัน ของพระเนี่ย ตำแหน่งของพระก็มี ตำแหน่งพระครู ตำแหน่งเจ้าคุณ นี่ ด้านยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งพระราชาคณะ ชั้นสามัญ ชั้นราช ชั้นเทพ ชั้นธรรม ชั้นพรหม ชั้นพรหมเป็นรองสมเด็จ แล้วก็ชั้นสมเด็จ พอเป็นสมเด็จแล้วก็ไปเป็นสูงสุดสมเด็จพระสังฆราช อย่างเงี้ยนะ ตำแหน่งสูงสุด นี่เขาเรียกว่าภวตัณหา วิภวตัณหา คืออยากจะออกจากตำแหน่งนั้นๆ ความมีนั้นๆ ความเป็นนั้นๆ หรือยังไม่มี ก็ไม่อยากจะมี ไม่อยากจะเป็น มีแล้วเป็นแล้วอยากจะออกจากตำแหน่งหน้าที่นั้นๆ รวมไปถึงการขับไล่ การถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งหน้าที่นั้นๆ การหมดวาระจากหน้าที่จากตำแหน่งนั้นๆ ดังที่กล่าว ถูกปลดมั่ง อะไรตำแหน่งเหล่านี้ คือเป็นวิภวตัณหา ถูกปลดก็ไม่อยากจะให้อยู่ในตำแหน่ง ไม่อยากจะให้อยู่ในหน้าที่นั้น มีคนอีกคนหนึ่งไม่อยากจะให้อยู่ ตัวเองอยากจะอยู่ แต่ว่ามีคนไม่อยากให้อยู่ มีคนเกิดวิภวตัณหาขึ้นมา คนเกิดวิภวตัณหาขึ้นมา ไม่อยากจะให้อยู่ ก็ถือว่าเป็นวิภวตัณหา หลายอย่าง บางทีไม่อยากจะอยู่เอง อยากจะออก หรือบางทีไม่อยากจะมี ไม่อยากจะเป็นเนี่ย เกิดมันมีมันเป็นขึ้นมาเนี่ย เหล่านี้ก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นนะ ก็สรุปแล้วว่า เนี่ย ในสมุทัย สาเหตุของความทุกข์ คือตัณหาทั้งสามอย่างนี้นะ อันนั้นการพิจารณาในวิปัสสนากรรมฐาน ก็พิจารณาในอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการนะ ข้อที่หนึ่งทุกข์ ข้อที่สองก็สาเหตุของความทุกข์ดังนี้ อันนั้นก็นะ พิจารณาไป ต่อไปนี้ก็พิจารณาไป จนถึงเวลาพอสมควรก็จะได้ปลงกรรมฐาน สืบและแผ่เมตตาสืบต่อไป เป็นเวลาพอสมควร Bhante ข้าแด่ พระแก้วเจ้าตังห้าจำพวก บัดนี้ผู้ข้า ภาวนา วิปัสสนา กรรมฐาน ปอประมาณเต้านี้ ขอปลงไว้ บนเกล้าบนหัว แห่งผู้ข้า เต้านี้ก่อนเตอ Imaṃ bhāvanākammaṃ paccuddarāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ paccuddarāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ paccuddarāmi. ต่อไปแผ่เมตตา อุทิศกุศลบุญญาราศี ที่ได้ร่วมกันทำกิจวัตรในเช้าวันนี้ ตั้งแต่การทำวัตร สวดมนต์ และเจริญสมาธิภาวนา สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บรรดามีในโลกนี้ ทั้งที่ตายไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ มีมารดาบิดาของเราทั้งหลายเป็นต้น ให้ได้รับบุญกุศลนี้โดยทั่วถึงกัน Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ pehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā tā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ariyappaccayā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sabbasampattiyo samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbameva to saṅghamadha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva to saṅghamadha me. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva to saṅghamadha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbameva to saṅghamadha me. Maṭṭhānaṃ sabbameva to saṅghamadha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva to saṅghamadha me. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ. Loke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ท่านพระครูอภิวัฒน์วิกรม หลวงพ่อบรรยง อภิวัฒโน บอกว่า ไหว้สา ว่านะ ลูกเจ้ากินผักตังปาย ลูกควายกินผักตังเก๊า วันนี้เราก็ได้ร่วมกันทำกิจวัตรนะ ประจำวันในช่วงเจ๊าตี 4 นะ ช่วงสาย 8 โมง ช่วงบ่าย บ่ายโมง แล้วก็ช่วงเย็น 6 โมงเย็น เช้าสายบ่ายเย็น ตามอัธยาศัยใผที่จะสะดวกนะ วันนี้ก็มีโมทนาสาธุหลายๆ ท่านนะ ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะ หรือบางท่านก็ร่วมนะ กิจกรรมทำวัตรเจ๊า ทำสมาธิภาวนา สวดมนต์ วันนี้ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ ก็มีท่านที่ใช้นามปากกาว่าเพื่อชาวประชา นี่ แล้วก็จรินทร์ สุคันธศิรา นะ แล้วก็นูอัม หรือไงเนี่ยนะ นูอัม ศรีสุ นะ นูอัม ศรีสุ NOUM นะ แล้วก็พระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์ ภิญโญจิต โอ้ ท่านพระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์ วัดประตูป่า วัดประตูป่า รองเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สาธุ สาธุ โคคาโคล่า โคคาโคล่า เอนจอย นะ แล้วก็สุรพล เกียรติพลพจน์ นะ สุรพล เกียรติพลพจน์ ท่านพระครูสถาพร เขมกิจ โอ้ นี่ เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดปันตอง โอ้ โอ้ โมทนาสาธุ และสุดท้ายก็ท่านพระครูอภิวัตรวิกรม นะ หลวงพ่อบรรยง อภิวัฒโน นะ ก็ขออำนวยอวยพรให้กู้กู้คนมีความสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมมโนรสปณิธาน โดยเฉพาะมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ วัดฝายหิน ตำบล